Fel yr afon Hafren, mae hanes enwa yr ardal yma yn gallu bod yn droelliog. Felly, mae'n braf cael dod i rywle mor syml a di-drafferth â'r Dre Newydd. Yr ystyr, wel mae hi'n dre, a mae hi'n newydd. Welwn ni chi tro nesa. 'Di petha mor syml â hynny. Mae'n debyg na yn Saesneg daeth yr enw gynta, Newentone, a hwnnw yn y drydydd ganrif ar ddeg. Ac er bod rhai ffynonellau yn nodi yr enw Lladin, Nova Villa, yr enw Newtown sydd ganddon ni erbyn heddiw, a hwnnw wedyn yn cael ei gyfieithu i'r Gymraeg, sef Y Dre Newydd. Ond mi oedd 'na le ag enw arall yma cyn hynny, Llanfair yng Nghedewain. Cedewain oedd yr enw ar hen gantref yn nheyrnas Powys, a mae'r enw'n bodoli o hyd ar bentre cyfagos Betws Cedewain. Lle bychan oedd Llanfair yng Nghedewain, efo'r tai wedi casglu o amgylch yr eglwys, neu'r llan. Byddai'r ddau enw yn cael eu defnyddio ochr yn ochr ar un tro, a mae 'na gofnod hyd yn oed ohonyn nhw'n cymysgu yn 1478, The New Town of Cedewain. Mae olion eglwys Llanfair yma o hyd, ond ddim yn cael ei defnyddio fel man addoli bellach, yn rhannol achos mae 'di diodda o lifogydd o'r Hafren yn aml, ond hefyd mae jyst rhy fach, a fe godwyd eglwys newydd yn y bedwaredd ganrif ar bymthag. Ond mae 'na dro arall yn hanes enw'r dre yma. Drwy gyd-ddigwyddiad yn yr ugeinfed ganrif fe ddynodwyd enw'r lle unwaith eto yn y dref newydd. Yn dilyn yr Ail Ryfel Byd oedd angen trefi a chartrefi newydd i bobl. Felly fe greuwyd deddf newydd yn 1946, The New Towns Act. Y syniad oedd symud pobl o ardalodd lle roedd llawer o dai tlodaidd, neu'n dilyn bomio, dim tai o gwbl, a rhoi cartrefi iddyn nhw mewn trefi newydd, braf. Dim ond dwy dre gafodd eu penodi fel trefi newydd yng Nghymru, sef Cwmbrân a, yn hwylus iawn i'r awdurdodau, y Dre Newydd. Mae o'n werth nodi hefyd mai Y Dre Newydd ydy enw'r lle yma, er fod 'na draddodiad diweddar i anghofio'r fannod, sef yr Y, a defnyddio Dre Newydd yn unig. O gadw'r fannod, da chi'n sicrhau fod yr enw yn cyfeirio at le penodol, yn yr achos yma, Y Dre Newydd. Ddudes i fod pethau mor syml â hynny, yndo?